Karilum garo hakasngi palei, kalai kublei kaddu ya kisan ngut kilanot kibala klatno naga jingjia aksiden hapathar gitim South Garo Hills hadin bakakali bakishong kalalej batenra ya katrok kabapaniang harut surok. Ya kita kisan ngut kilanot latep dan burom halum jingtep jungka pathar gitim daga jing sakilang kiruniam bat ki bahaying hasem. Hakte ga jingjia basngsi kabalaja kakat ar trik nta ubnai laingut kiwepat kilamsau kentup ya arngut ki kanarit ki badan mentah haguati banyo ya kajing sumar kababiang. Katkum ka kubor beri ulum loong banakite ki bamsau i hebret bahanyos nem ila kamensau jur wat hadin balada banpuit. Iwepat i hebret bakasan snem ila kami obor wala ila kamensau haki benta kadur kemat. Habai daipat bat unongnya juga kali balatip kum ulama letu bol sedang mani obor mentah. Laban kadeu hangne bakate ka kenhun kadang wan pai nakatamasa song Kristan kabalalong hanong albi bra haswa bakini kendo ete jingjia kabasngusi hakapuar karwish teng menmit hakate kejaka.